Out. Iya, Pak. Oh iya, makasih, Pak. Wih. Bos. Lima. Ya. Hah? Kalah. Kalah dia, ya. Ayo, siap, weh. Burung merpati. Aman sendiri, ya? Malang. Saya undang papang saja, jang talalu banya orang lai. Mana dia? Saya nanti sadiki dulu. Yang lain samua tepar. Iya. Soalnya kita main Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Iya. Baru tambah lagi hari ini, selesai. Langsung yang itu, aduh, ini pung badan-badan sakit. Kemarin main di Galunggung tuh. Abis bilang kita main gas, soalnya kan mau, oh, iya, mau puasa tuh semuanya. Puasa nih banyak liburnya. Iya, banyak libur. Paling kesehatan main malam minggu. Emang nggak bisa ya, hari Sabtu pagi. Besok. Hari Rabu baru bisa. Iya. Besok dia belum puasa. Belum. Kan di TV diumumkan tuh tanggal 3, berarti hari Minggu. Ih, halus sih. Palingan kalo karpet yang kaya di Komating tuh itu kan murah. Iya. Gitu-gitu saja su enak kan? Masih lebih mahal yang Hardi itu. Pak Burhan mana, Pak Burhan? Pak Burhan su datang jam 9.30. Lagi ngapain ya? Hah? Lagi ngapain? Dia tunggu orang cape. Maksudnya? Tunggu orang cape dulu. Oh, sebentar saya bilang. Iya, memang tunggu itu. Tunggu orang-orang cape dulu, katanya. Antua main pas kita udah lelah. Pemanasan dulu, pemanasan. Lawan yang keras. Grip baru lagi. Iya. Itu grip kemarin di berapa biji tuh? Oh. Yes. Kemarin terus terlanjur pasang yang ini ternyata jelek. Kain. Iya. Jadi, yang kemarin kita main tuh, kita pake kurang enak makenya. Kurang enak. Ganti pake yang ini. Ini karet dia jadi lengket di tangan. Kayak yang ini. Enak makenya. Aman su main ka belum? Belum, baru. Berarti kita gas dulu. Kita gas. Out. Anak remaja kayak jam. Terlanjur. Pikir pemanasan. Pikir pemanasan. Diblok. Kawan saya berani, ayo. Lanjut, Kak, Pak. Ya. Yang penting dia berani. Alex, lanjut. Berani.